Awˬ ha 1, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 te leh 14, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 te leh 16. Ponˬ taˉ ve laiˉ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo nuˇ hkawˇ hk'aw paw la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ ehˉ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ e lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ zuhꞈ jaw sheˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ ve leh, chaw yaˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ htaꞈ te ve co ha piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ pa taw, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shonˇ k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve lehˬ, suh kuiˬ lo sheh k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh, G'uiˬsha geh k'oꞈ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha 2, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ iˉ kaˆ htaꞈ yuˬ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 1 te leh 11. Yeˍsuˆ lehˬ uiˍ la leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ e geh Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ Maˍriˆ yawˇ shiˍ chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ geh k'ai leh, A pehˉ meuˇ g'uiˬ peuˬ-oˬ, tehꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Maˍriˆ lehˬ awˬ ceˬ paˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e te loˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo haˉ pui iˉ moˍ k'oˍ hkawꞈ shiˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Iˉ moˍ k'oˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oꞈ kuiˬ-oˆ, tehꞈ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oꞈ kuiˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi beuꞈ nyiˉ veu leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca yuˬ piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ca yuˬ piˇ ve yoˬ. Haˉ pui iˉ moˍ k'oˍ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ lehˬ, mehˬ jaˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ.